Բարեկամ, Աստուծոյ յանձնէ դուն քեզ։ Սիրելի ունկնդիր, կեանքի զանազան տագնապները մեծ դեր կը խաղան մարդուն հոգեկան խաղաղութեան, սրտի անդորրութեան եւ մտքի պայծառութեան մէջ։ Անոնք երբ բազմանան, այնպիսի ճնշում մը կը բանեցնեն անհատին վրայ, որ երբեմն ան ինքզինք ընկղմած կը զգայ ահեղ ծովու յորձանուտ, անդիմադրելի ալիքներուն խորը։ Արդարեւ, ի՞նչ կը ներկայացնէ մարդ անծայրածիր ծովու դիմաց։ Տկար խլեակ, հովէն տատանող եղէգ, պատրաստ որեւէ վայրկեանին փշրուելու եւ գետնի հաւասար ըլլալու։ Խեղճ արարած, անզէն, հսկայ մթերանոցի մը դիմաց, որ իր հարկերուն ներքեւ կը բովանդակէ աշխարհասասան քանդիչ զէնքեր, անբուժելի հիւանդութիւններ, սուր, անպարտելի տագնապներ։ Հէգ մարդուն հոգեկանն ու բարոյականը պատռտող ու բզկտող փորձանքներ։ Ի՞նչպէս տոկալ ու կանգուն մնալ հակառակ այս բոլոր խոչընդոտներուն եւ պատուարներուն։ Ի՞նչպէս կարողանալ կեանքի պայքարը շարունակել, երբ հակամարտ ուժերը գերազանցօրէն անհաւասար են։ Ի՞նչ կը մնայ ընել։ Այս է մեծ թնճուկը եւ անել կացութիւնը, որուն ծալքերուն մէջ աքցանուած մարդը կը գալարի, կը հառաչէ կու լայ մանուկի նման, երկինքէն օգնութիւն կը մոռայ ջուրին երեսը ելլել կարենալու, Աստուծոյ լոյսը տեսնելու, անոր պարգեւած մաքուր օդը շնչելու, եղկելի, թշուառ, դժբախտ մարդկութիւն։ Քոյր եւ եղբայր, կեանքի այս քաոսին մէջ մարդ իր քունը անգամ կը կորսնցնէ, բարձին հետ կը պայքարի, անօգուտ, քուն չկայ, կայ մղձաւանջը, որ կը մաշեցնէ իր միտքը։ Եւ ինչքան սոսկալի եւ անտանելի կը դառնայ գիշերը, երբ զինաթափ արարածին վրայ գազանային վայրագութեամբ կը յարձակի մահազդու սարսափը կեանքին։ Հոգի յօշոտող երազներ դողի կը մատնեն արդէն այլայլած ու խանգարուած անոր միտքը, կ'անդամալուծեն անոր ամբողջ զգացողութիւնը եւ շարժումը, եւ կիսամահ վիճակի մը կը մատնեն զինք։ Բարեկամ, քոյր եւ եղբայր, եթէ նման անվերջանալի գիշերներու սարսափին զոհ երթաս, եթէ ինքզինքդ բոլորովին ուժասպառ, մոռցուած, յուսալքուած զգաս հարազատներէդ, բարեկամներէդ, շուրջիններէդ, մի՛ կորսնցներ յոյսի վերջին թելը, որ քեզ կը կապէ երկնաւոր, բարեխնամ Հօրդ եւ Արարիչիդ հետ։ Ճիշդ ատենն է, ուր որդիական բացարձակ վստահութեամբ, հաւատքով եւ սիրով ինքզինքդ նետես անոր գիրկը։ Ամուր կերպով փաթթուիս ու յանձնուիս անոր։ Ատենն է, որ վերանորոգես դուն քեզ, հոգեկան նոր ուժ առնես, ոստում կատարես դէպի լաւն ու բարին, բարձրանաս ամէն բանէ, որ յոռետեսութիւն, յուսահատութիւն եւ մռայլութիւն կը պատճառէ քեզի։ Աստուծոյ հետ հաշտուիս ու մտերմանաս։ Այն ատեն պիտի ըմբռնես կեանքին անուշ հմայքը, պիտի վերագտնես հոգիիդ խաղաղութիւնը, որ կը գերազանցէ ամէն խաղաղութիւն։ Պիտի անդորրանայ վրդոված յոգնաբեկ սիրտդ, պիտի լուսաւորուի հորիզոնդ։ Ընկեր, մի վախնար անցաւոր տագնապներէն, մռայլ երազներէն, դժնդակ օրերէն, անոնք կ'անցնին, ամպերը կը փարատին, տեղատարափ անձրեւին կը յաջորդէ ճառագայթող արեւ։ Ամեհի հովամրրիկներուն, սարսափազդու փոթորիկին կը յաջորդէ խաղաղութիւն։ Արցունքդ ժպիտի պիտի փոխուի, ողբդ ուրախութեան, սուգդ անսահման մխիթարութեան։ Լաւ իմացիր թէ ամպերէն եւ փոթորիկներէն վեր կայ ու վրադ անդադար կը հսկէ աստուածային նախախնամութիւնը։ Խաչեալին աջը քեզ կը հովանաւորէ, տառապած բարեկամ, քոյր եւ եղբայր, հոգ տար դուն քեզի, կապուէ կեանքի ծառին, պիտի փրկուիս։ Շնորհակալութիւն, Հայր Անտոն Ադամեան։